жегені қозымарқа немесе қазық арыта, дарқандығы даладай, аңғалдығы баладай, басқа елдің маңдайына бітпеген тәттілігі таңдайынан түспеген қошеметімізді көңіл күйді аямай соғып отырайықшы кенеке. Бүгін бақтаған сыйлап кетті дегендер бар ма? Ой, бәрекелді мінеке. Құмырдың теңдей жарытысы, дос туыстарға той болып, шалқысы бүгін шалқысы. Тілеймін ұзақ өмір жас, шаттықтан бүгін көңіл бас. Көңіл күйіміз қалай? Что-то сіздің настроениеңіз жоқ сияқты ғой. 80-ге де жетіңіз, 90-нан тоқтамаңыз. 100-ге жеткен кезде Құдай-ай тағы да бір тоқылалар мет деп отырыңыз деп қойш. Өнерімді болдайтын мен емеспін, ерге біткен мінезді ел емес кім, тойшыл елдің бөліскен қуанышын Нұр Сұлтаны боламын ел еместің деп бір таныстырып қояйын өзімді ағайдар. Бақтағам нешінші балаңыз, апа? Әлкесіншісі. Бұл жерде енді жалтақ-жалтақ қарап тұрғаны ол сіз екен ғой. Иә, мамасы отырғандықтан әлі ағамыз баладай болып міне күлімдеп жүр. Той үйлер шыққанда неғып мына халық қол соқпайды. Иә, тойдың нағыз иесі екенімізді сезіндіріп, былайша айтқанда сіз осы тойдың бүгінгі президентісіз. Президенттің әйелдері үнемі көңілді жүреді. Сондықтан иә, президенттің әйелі артынан көңіл күймен билетіп тұрып бір айналып келетін болады, иә? Сендер ашар, сендер сол елде. Ақ күмбез астығы. Түн отын қалаулап, көңілін алмас жаралап. Мына өмір деген сонымен қызық екен. Әйел мен еркек өмір бойы бір-бірімен тартысып жүреді екен ғой. Бақыт ағам командасы қайда? Жағада тұрдың сен. Таптыра! Қайдасың бұл күніде? Сыр бойын шарладым. Тағы бір рет! Сыр бойын шарладым. Жанар тәтем командасы қайда? Ой, бәрекелді. Еліне қияқталып бірге. Қараймын сен жоқсың арайлы. Мен тұрмын еліңдеумен. Тағы да. Қараймын сен жоқсың арайлы. Мен тұрмын елеңдеумен. Ой, бәрекелді. Бұл орамал білесіздер ме неге тұрғанын? Әр айтқан кезде бүйтіп айналдыру үшін тұр ғой ол. Салтанатты әніммен аралаймын гүл бақтай. Сүйдім сені жаныммен. Сол жұлдыздың ішінде арманы талайдың. Мен сені сүйемін. Сен кімсің, жүрсің қайда? Бірге! Алматыда шымдарда сені іздедім. Үмітті үзбедім. Ақтөбеде қалада сені іздедім. Үмітті үзбедім. Енді сіздер. Ой, өтір құрып атыр әйтеуір ар жағын. Орнынан тұру арқылы көрсетсе де болады. Тек қана айтпаймыз. Кім айтады? Сол қы. Мен қорқақ деп отырмын. Бірден үйтіп жаман ойлаудың қажет жоқ. Жігіт! Ай, бәрекелді, иә. Біріншісі еркектер болды. Бәрекелді. Ат салысып отырайық енді ағалар. Или еркек екендіктеріңізге сомнение бар ма? Мына кісі ғана тұрды. Екі кісі де общий не көріп тұрсыз? Ана қызда, мына қызыл көйлек. Ой, бәрекелді, қызыл көйлек кигендер, иә? Сонымен кімдер тұрды? Жанар тәте.
İşbitindir mi? Şeker mi? Bari geldi, al en türk görgüzdür. Oy bay. Yendi, tohta. Bul tek kana sizge katıstı. Aytpasın, eskim aytpasın. Karanız yendi, jaqsılap karanız baktağa. Gördünüz mü? Kibirüleri turup dur. Kibirüleri turayın dese de turalmayı odur. Mujik. Ha? Ayelinden korkmaydınlar. Vay, bari geldi. Ayelinden korkmaydınlar. Buna jalpı, ayeldir... Erkekler turalı oylaydın, oyları boladı eken ömürdün her kezeğinde. Siz özünüz misal 18 yaşınızda buna jigitter turalı ne oyladınız tate? Siz äp ädemi bolup jürsiz. Kulpırıp kadimgidey boy jetken kızsız. Kadimgidey endi anau mınau jigitterdi mensinbeyimiz e? Maysıp jüremiz e? Mä mına jigitke qarasam ba eken qaramasam ba eken degen sıyaqtı. Al endi 25-ke gelip kişkene oturunqıraq bağan kezde ne oylaydı onday kızlar bilesizler mi? Ondan kızlar oylaydı eken. Ben o şiitke ötem, ötpeyim. O şol bayga diyem, deymeyim. Ötem, ötpeyim diye oylaydı eken. Al endi 40'a gelip uzu balalı şağalı boğup oturgan jengelerimiz ne oylaydı bilesizler mi? Olar oylaydı eken. Bana oğunbağan gaz işip geledi. İşpey geledi. 6 sanı neni bildiret? Kolumuzda götürüp cevap veremiz. Üylerin nömeri. Ay berekeldi, koşamet bulama. 6 sağlı, köşesi kanday? Sonu ben, köşesi? 60 payı. 60 payı, bere geldi. Bu kısı kaydan bildi sırazı. Propiskada var mı eli bu kısı? 150 sağlı nege baylanıstı sonu ben? Boyga şakırgan adamın sağ. Bu kısı ne ağı öndemeye otur desem, bağından beri adamdar çana budur eken kubul. Adam, tamak pısırır kezde, kazanga birinci ne saladı? Közümdü salıp karay. Ay, bere geldi, ay. Beş san nege baylansın sonmen? Ha? Oy. Beş san sonmen nege baylansın da? Saat 5'ke şakırdı. Ay berekeldi. Şümet bolsunşı. Bir sonmen? Appaqın tuğan günü. Oy berekeldi. Şümet deriniz bolsun. Jegen sayın jılatadı. Piyaz? Piyaz emes tete. Tayak ol, tayak. Kelim. Ömürden ne kıyın? Баланы тәрбиелеу қиын. Жоқ, өмірде моншадан кейін гамаж кию қиын. Үйленгеніне 24 жыл. Ой, бәрекелді, үйленгеніне 24 жыл дейді. Бәрекелді, қошеметтеріңіз болсын. Душтың қазақшасы? Душтың қазақшасы не? Душтың қазақшасы не? Кім шаптырма деп отырған? Ұятсыз. Душтың қазақшасы себезгі. 603 саны. Нені білдіреді? 603. Ой бай, мына кісіге бірдеге беріңізші. Ой, бәрі. Бәрі келді. Бірдеңе жеп отырып еді, ауыздағы бәрі кетті ғой. Машинаның деп тұрсы. Ай, бәрі келді. Мен 75-пін, бірақ... Тәте, сізге не болды? Туылған жылыңызды ұмытып қалдыңыз ба сіз? Ыстығыңыз жоқ па? Мен жақында Құдай қаласа ұлымды үйлендірем дегендер бар ма? 22. Сіздікі? 27 де. Ой, бай. Кәдімгідей активный өзі бір күлкісі де ерекше бар ғой. Өзі тойға да кәдімгідей ат салса, бала тойға кәдімгідей жанды кірісіп отыр. Сіздің де тілегіңіз мынау іске отыр. Бірақ мына кісінің күлгенде қарамаңыздар, ана шашы түсіп тұр осы кісі. Шанар тәтем уже бүгін 5 килограмм тастайтын болды бар ғой, бақтағы мына жаққа келсін. Е, елдер кәдімгідей бір ай ораза ұстаса, бұл кісі 9 ай ораза ұстайды десе. Өзің пісіп тұрсың ғой, иә, өлтіреді қазір сені болып. Мына үйдегілер білей ма? Білсе неге ғой деп айтпайды. Жанар тәтең командасы қайда? Бәрекелді. Аянаға не болды сен шығарып айларың деп қапты осы. Ана кісі
беріңіз. Вообще я отсюда беру спадать. Че, ладно, бельгуди вообще, ломайте же, молодая люди. Бежда. Катрива, смех, иди мне найдем еще. Жена говорит. Накс, иди мне точно. Он тоже жилый. Молодцы. Он тоже жилый. Сидергяга. Вот салта. Вот салта. Ведь похоже на правосла. Неге юлендинг зала. Час полдин, бас полдин, чынды болды. Ага, сіз өтірік істедіңіз ба? Рас істеп тұрсыз ба? Ешқашанда жаным деген жаным. Ой, наконец-то сіздер қараттық қой, құдай ау, тәте, бір-бірлеріңізге қараңыздар. Бір қонақ әлі айтқан жоқ қой, барлық отыр, түгел отыр. Қазақ айтады, біздің Шанар тәтеміздің жақсылығы шығар деп ойлаймын. Қонақтардың кеткісі келмей, солай ма, асабаларға, әншілерге шапалақпен қиқу керек ағайындар. Қиқусыз қыран құстауында ұша алмай деген ағайындар.